fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla. Reebok Fitness er nýlaust þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is. Guðjón, það var ákveðið svekkelsi í gær, vonbrigði, hvernig er dagurinn í dag? Það fínn, því ekkert annað. Ég er allavega búin að ná mig niður, kannski aðeins og æstur til leikinn í gær, en hérna, nú bara nýtt mót og burt sér frá því hvernig gær dagurinn var, þá bara heldur lífið áfram og ný leikur tekur við og nýtt verkefni og hérna, við þurfum bara tökumst á við það. Ættu við ekki að hafa sko áhyggjur af þér og ykkur ef að það hefði ekki verið svona pílíti svekkelsi og ergelsi eftir leikinn í gær? Jú, þú mátt hafa áhyggjur af því sem þú vilt. Ég meina, við erum í handbolta til að ná árangri. Þannig að það er voðalega erfitt að maður kemur ekkert skælbrosandi út af ef maður hefur tapað eða spilað illa. Þannig að ég held að það kæmi engin út af eftir tapleik og myndi segja bara að þetta var frábært eða skella okkur á barinn eða eitthvað. Þannig að við erum ekkert að velta okkur upp á því. Það sem er, þetta er bara búið að gert og við bara höldum áfram núna, ótrauðir. Hvernig nálgist þér nú þennan milliriðil stigalausi? Menn sko er að búa til alls konar scenaríó, hvernig þetta spilast og hvernig hitt spilast. Hvernig nálgist þér þetta? Það er akkurat, eins og þú sagði, það er ykkar starf sem betur fyrir að fara að reikna eitthvað út. Við förum í leik á móti Ungverjum til þess að bæta okkar leik og ég held að það sé svona skref númer eitt. Ég held að mikilvægast það líka núna í augnablikinu sé það að kannski tala aðeins minna og gera meira. Þetta er farið að minna svolítið á það sem að var fyrir nokkrum árum, það sem að var mikið talað vörn og markvarslið og var ekki nógu gott og svo umræði komin upp aftur, minna með réttu, en við megum samt sem áður ekki fara að sökka okkur í eitthvað of djúft sem að erfitt verið að komast upp úr. Við þurfum núna bara að taka, bara smækka þetta ennþá meira niður. Það er bara ein vörn í einu og ein sókn í einu og einn bolt í einu og berjast bara alveg eins og ljón um hvert svona situation í leiknum. Og hérna, þá klórum við okkur líka út úr þessari hólu sem við erum konir í. Höfum við verið að einblýna, og sko fjölmiðlamenn kannski einhverjum sérilega, einblýna um of á varnarvanda sem að, og sko, ég raun og verið næra? Nein, ég meina, sko, veist, við erum í starfi eða erum að spila fyrir Íslands hönd og fólk sýnir í áhuga. Og það er náttúrulega líka í gegnum fjölmiðla og það er náttúrulega líka starfa að spyrja okkur erfiðra spurninga í erfiðum aðstæðum. Og við þurfum þá líka að standa og svara fyrir þá lélegu leiki sem við höfum spilað, alveg eins og við höfum tekið athyglinni þegar vel höfum gengið. Og hérna, í dag er það einfaldlega þannig að það er ekki alltaf að ganga upp hjá okkur og ég meina, við þurfum líka að vera nógu sterkir karakterar til þess að láta það ekki hafa áhrif á okkur. Ég hef spilað með mönnum sem koma frá löndum þar sem enginn veit að það er eins og spilaður handbolti líka við og enginn hefur áhuga. Það er miklu skemmtilegra að spila fyrir Íslands hönd og er algjör heiður og að fólk sýnir í áhuga og það skiptir fólk máli hvernig við spilum. Ef við spilum vel þá gleðjum við landan og ef við spilum illa þá eru Íslendinga fúlir og ég meina, þetta er bara staða sem við erum í og ég meina, þú vinnur þitt starf og ég stend hérna að svara þeim spurningu sem þú spyr mig og ég meina, það er ekkert einhver fíla eða illindi út af einhverju svoleiðis. Við þurfum að vinna núna í okkar leik og hérna, sama hvað hver segir og skrifar, það hefur enginn á ekki hafa nokkur áhrif. Við megum heldur ekki gleyma því í miðju svekkelsinu og neikvæðinni að liðið er komið í milliriðil og það er ekki sjálfgefið. Nei, það er ekki sjálfgefið en ég vil ekki segja þessi svona smá heppnistimill á því. Þetta ekki. Þetta er ágætið skilgreinu. Já, ég held að, ef ekki bara, við viljum sjá það þannig, já, svona, já. Ef þú rúlar aðeins yfir þess að anstæðika í snarheittum Ungverjana, Frakkana og Spánverjana? Ungverjana kom mikið óvart. Tóku Frakkan í gær í hörkuleik, spiluðu svakalega vörn og með alveg hörkugóða markmann fyrir aftan vörnina.
Og ég var að tala við frakkana líka hérna áðan og þeir eru náttúrulega hundfúlir út í það hvernig þeir hafa verið að spila en þeir sögust hafa verið með mjög góða markmann og eiginlega alveg verið ótrúlegt hvernig þeir hafi heima að tekist að klúra þeim leik en eins og segja ungar búin að koma óvart, spánverjarnir eru alltaf þéttir varnarlega og þú veist mikill þungi sem er í þeirra sóknarleik líka erfitt við á að eiga og þeir virðast vera á ágætis róli Frakkarnir eru ekki með neist í, en ég held við þurfum ekkert að eiga mörg orð það hversu góðu þeir eru í handbolta og ég held að gera ráð fyrir að þeir setja nú allt sitt í milliriðin. Eru þetta alltaf uppleið hjá ykkur? Já, það er, sólin kom upp í morgun alveg eins og hinnadagana, þannig að lífið eins og sáðum, lífið heldur áfram og við þurfum bara að vinna í okkur og vinna kannski aðeins harðar og meira heldur en margar aðra þjóðir og hérna við komum til með að gera það, við höfum áður lent í hólum og svona átt erfitt uppdráttar og alltaf klórað okkur tilbaka og hvort þegar það verður núna í þessu riðli eða síðar, ég meina það verður bara að koma í ljós en við þurfum samt sem áður að ekki falla í algjör þunglindi, við þurfum bara að keep on going og vera glaðir og ná baráttu og vilja og þá bara verður einhvern tímann allt gott. Takk fyrir þetta, gangi vel. Númer 18, Fallbyssan fíngerða, viðkunnalegi valtarinn, Róbert Gunnarsson! Við kynum stærri og betri verslun á sama stað. Hátækni, framtíðin hjá okkur.